Kre-isi apor lo. Bidi langno pen nelitum president, nelitum maiphu Sar Avinash Ronghang aphan keton lang maiphu atum ba Assam Police atum nepponche. A-reason pilo pu arjulo. A-reason ke press meet kedo. Malok toi pu arjulo. Nelitum malok toi pu arjulo. Amen kelang ke Sar Tuliram Ronghang. Lasi neli sai chitiki asong kongchot bang hoi pen kajikang tungni pu alam ke kopi a-law, kopi a-right pensi kepaneplo. Democracy kalidetlo ma non ke India ke. Mate Karbi Anglong ke India angkang angbong le kedodun kalidetlo ma. Karbi Anglong ke dictatorship under si dokok ma pusi neli karju-angdung. Jongsi democracy under si dolang lote neli CEM sir ke aman pachini kangtung lalo. Nangli constituency lang, langphuitha. Democracy ahin nangli chiniphuitha. Athe democracy ateng ba Indian constitution ateng along Article 19(1) along tok do. Article 19(1) in the Constitutions of India 1949, number 1 along, all Indians shall have rights to freedom of speech and expression. Right to freedom of speech and expression, number B along dak vangdethotlo, right to assembly peacefully without arms. Article 19(1)(B) along dak ta pulo, so dak tok dak do. CEM sir nangli jongsi langding ni laso alam nangli jongsi lang mate nangli lang tame Article 19(1)(B) along dak son di toklo. A citizen shall have right to assembly peacefully and without arms si pu. Tangte kedamtang tarik 4 arni 24 plus press meet kedo along hele otkai nangli theklong ma? 24 plus tarik 4 arni press meet kedo along Phaibong Rongdang, Chir Rongdang, Nok Rongdang ot do ma? Ako case pabon along ekta do, case number section 188 alangli pabon lo, itum mai prutha. Dak son stok lo ho. A knowingly disobey the order and thereby cause danger of riots. Laso case number ateng mote press meet dolong chechebong chechok nangtum an theklongle, rat theklongle. Tangte konat pensi laso case number pabon lo? Nelitum, nangtum media hoi pensi CEM sir kangjong kangtung lalo. Press meet kedo along, kedo-an amonit atum Nopak Rongdang, Chir Rongdang, Helong Rongdang ke-ot dang theklong ma? Ako laso apot kali, me kekai, tayar hui me kekai along pensi alangliphan pabon lote video footage langlam bo nelitum maiphu Avinash Ronghang do ma? Neli isi non ke neli theklong daklo, chechar daklo. Nelitum maiphu Avinash Ronghang aphan CEM Tuliram Ronghang personal kachelang-un-e do. Personal, alangtum jongjong kachelang-un-e dokok ajoinesi Avinash Ronghang nelitum maiphu aphan nepponchot. 24 plus pen belek member majong nangneponpe nelitum maiphu aphansi nepponchot. Lake neli directly pudakji lake personal attack. Athe pini arni neli theklong laplo. Facebook alongsi nonsi juiphun phan. Mane bang lason kene video nani klemlo. Bonsitame, press meet kedo along alam pen ajer kejang ke, hang bang sam do ke, nelitum president maiphu inutvet. CEM sir Tuliram Ronghang helo Sixth Schedule kepavi lapen kepabop abang. Athe alangli chari unti kosi pini la don alam klanglo. Athe kechokche jongsi dokoklo pulote aphi dun atum la daito do kali. kejapon abangsi daito do. Pini nelitum asong along kopine alam jongsi klangroklo pulote nelitum si alam nangji. Athe nelitum si kejapon. Thik lason thakthaksi non la peace accord sitame kachetok ke team, kachetok ke la association throk atum, asong throk nangchetoklo. Yo, office mila than kejapon lapen chingkipon lapen kelangpon in charge ke CEM Tuliram Ronghang pina. Apotsi Sixth Schedule kepavir ke Tuliram Ronghang lo pu neli pini dak neli hem sangmuni jongdak jongdakji. Lapen nelitum maiphu president, nelitum maiphu Sar Avinash Ronghang aphan kenep ke alangli personal kachelang e Kolkata sorkar aphan kachini kangtung ke peace accord kachetok along clause 2.3 along abang un-an pen kehekji aphan bor-i ponnon, jongsi bor-i-e lapen klem pelang lote ba klemponji si kongve pu jongsi puthot nelitum Karbi Sai Chotiki Asong pen ke kevangji lang ke nelitum angdeng kaprek sitame ba step kaprek sitame nelitum enpon nangkokpo. Laso alam si neli karjuji pu. Neli kachiningri pajoknoi lason do neli phone call hedi. Neli si ila isi alam si karjuji pusi neli phone call pini sitame neliphan thakthedetlo. Lasi non ta neli pudakji. Chiklo jon le bikong non, chiklo jon le bikong non, nelitum kengkhu patong, nelitum kengkhu patong te athe, nelitum kechokche le keklem kali. 24 plus pen atumi dik a press meet kedo kechokche le klem kali. Rat aphan kematha si klem. Rat sungdet na mo aphi sungdetji pusi 24 plus pen lapen nelitum president mai phulo nelitum farmers asong sitame 24 plus along dunveklo. Athe nelitum 24 plus along dodun keklem. Rat aphan si klem binong si nelitum chejoknolo. Lapen atumi dik sitame nelitum rat aphan matha mo aphi sungdetpo pu matha si nelitum klemlo. Apotsi keme si keklem, keme along keklem apot. Keme along keklem along ke nelitum ningkan le donon, achiklo donon, nelitum kengkhu patong te.